Pinanginautan ni Richard Gordon, chairman kan Philippine Red Cross ang kinibong relief distribution kan sa indang opisina sa Libon Albay kasuudma. Sigun kay Gordon, nagpasiring sinda sa naunang bitan na banwaan nga ni may pamati sa mga albayanong nirapado kan Bagyong Christine na yaon an sa indang opisina. Nakikidumamay asin handang magtabang. Dugang pa na gusto niyang personal na mahilingan kamugtakan kan sa iyang mga kababayan asin maisihan kung ano paan sa indang pwedeng maitabang. Kung tayo matututo, palagi tayo may disaster, dapat tutulong tayo sa sarili natin at tutulong tayo sa kapwa natin. Ang residenteng si Talma Quiet kan Zone 4 Barangay Buga, saro sa mga nahatodan ng relief packs kan Red Cross. Labian pa sa salamat na Talma na dakul ang nakakasabot kan sa indang sitwasyon asin nagpapadara ng tabang. Arog kan ako Bicol Party List asin kan Red Cross. Sobra ang kagalakan namin dito sa Barangay Buga kasi binisita kami ng isang taong napakagaling tumulong, lalong-lalo sa mga nangangailangan. So, salamat po sa lahat na tumulong para po makarating dito. Presente man sa distribusyon si Mayor Alfredo Das Maronilla Jr. na personal man nagpaabot kan sa iyang pasasalamat kay Gordon. Actually po, importante na po ito. Malaking tulong na ito. Una sa lahat, yung pagpunta dito ni Senador Dick, isa na nga nagpapatunay na talagang sa puso po niya, na talagang tumulong sa mga nasalanta ng bagyo. Apwara sa Albay, inot ng binisita ni Gordon ang mga residente kan Camarinesor na labi man na nairapado kan Bagyong Christine. Siring sa banwaan ng Libon, na nauman in hygiene kits, sleeping kits, asin jerry cans and Red Cross. Nagkondusir man sinda ng medical consultations para sa evacuees. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.